Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem lgaṭu-agi s lcukula. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Qqimet-d yid-i. Uqbel ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ, ad ken-id-smektiɣ, win ur abonné ara la chaîne, ad yabuni, ad ipartaji mes vidéos, un commentaire amelḥan akka am kunwi, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Aɛṭiken ṣṣeḥḥa ɣef lpartaj-nwen akked les commentaires-nwen. Ha-t-ay dagini ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagini ṭṭfeɣ-d 125 gram n wudi am la pommade. Ad s-rnuɣ snat tɣenǧawin-nni timeqqranin, ilaq ad ččarent akken mliḥ, bombé n sucre glace. Ad s-rnuɣ ciṭ n la vanille, ad rwiɣ kullec. Alors, j'ai 125 grammes de beurre mou, plus deux grandes cuillères à soupe bombées de sucre glace, la vanille, un œuf, dagi ad s-rnuɣ tamellalt. Ad ɛeddiɣ ad rwiɣ kullec. Ha-t-ay udi-nni, tamellalt, le sucre glace-nni, alamma d ayen yexleḍ irkelli akken i tettwalim. Dagi ad s-rnuɣ lfarina. Lfarina tettarram ciṭuḥ ciṭuḥ, alamma twalam la pâte-nni dayen teṭṭef iman-is, akka am les sablés. D'ailleurs, c'est une pâte les sablés. Dagi ad ɛeddiɣ ad t-id-rwiɣ akkagi s ufettus-iw, akken ad waliɣ la texture s ufettus-iw. Dagi rnut-as ciṭuḥ ciṭuḥ, ur smarut ara lfarina ɣef tikkelt. Ma tesmarem-as lfarina ɣef tikkelt, et du coup la pâte ad teqqim d taqurant, lgaṭu-nneɣ ad d-teffeɣ d taqurant. Et en même temps daɣenni ur ilaq ara diɣenni ad tɛerkemt. Atan d ajmaɛ kan ara tt-id-tjemɛemt, ur ilaq ara ad tɛerkemt, ma ulac ad kent-id-tefk leɣri, et du coup lgaṭu-nneɣ nniɣ-d ad tɣar. Ha-t-ay dagini, bac ad teẓremt la pâte tewweḍ, mačči s ufettus-nni akkenni yumsen akkenni d la pâte chouchou ara teṭṭfemt. Ṭṭfemt s ufettus-nni nniḍen akkenni zeddigen, ma twalamt la pâte akken ur tettenṭaḍ ara deg ufus-nkent, ṣafi dayen tewweḍ. Mi dayen terwimt-tt irkelli, ad terremt ar tcekkart n plastik, neɣ akka gar le film-agi-nni alimentaire, ad tt-tplasimt ar ufrijidir, ama nnefṣ n ssaɛa, ama ssaɛa, ama un quart d'heure. Juste bac la pâte-nni, ma ad tt-nemsel, ad teṭṭef iman-is, d udi-nni ara isebken ciṭuḥ. Du coup, la pâte ad tili teṭṭef iman-is. Dagini ad tt-tmeslemt, soit ad s-txedmemt tacekkart sufella, neɣ le papier cuisson, i wakken ça évite ur s-nettarra ara sufella lfarina, axaṭer ma ur s-tettarramt ara lfarina sufella, la pâte-nni ad d-tettenṭaḍ sufella le rouleau-nni à pâtisserie. Daymi i s-rriɣ sufella le papier-agi, le film, semḥut-iyi, le papier cuisson. Dagini ad ṭṭfeɣ les moules-agi akken i ten-tettwalim. Ha-t-ay ad ṭṭfeɣ la mesure-nsen, ad ten-rruliɣ, ad tɣelqemt mliḥ mliḥ, wakken ur d-ttelli ara la cuisson. Ha-t-ay, ad truḥemt s leɛqel, s leɛqel, ha-t-ay ad tgezmemt, i ad tɣelqemt. Ha-t-ay ad tɣelqemt, ilaq ad tɣelqemt mliḥ, i wakken à la cuisson ma ad wwent ur ṭṭerḍiqent ara. Dagi ad ɛeddiɣ ad s-kkseɣ leryaf-ina, akken i tettwalim. Dagi lgaṭu-nkent akken i kent-yehwa. Tebɣamt ad tili ɣezzifet, tebɣamt ad tilimt d talemmast, akken i wen-yehwa. Ha-t-ay dagini, lliɣ ceɛleɣ déjà i lfur 170, entre 170 et 180. Mi twalam sufella uɣalent-d akkagini, wwant-d akkagini doré, dayen. Ǧǧet-tt alamma semmḍit, mi semmḍet, ad d-tekksem les moules-agini s leɛqel, s leɛqel, xaṭer ma ulac ad rrẓent. Ha-t-ay dagini ad ɛeddiɣ ad xedmeɣ le chocolat dagini, le chocolat-nni uyefki, chocolat au lait, mačči le chocolat noir. Dagi sɛiɣ lgaṭu yeẓdan akked leqṭayef yeẓdan, seḥnaɣ-tent-id, akked lluz neɣ lkawkaw neɣ ayen i kent-iwejden. Dagi d la farce, lliɣ xedmeɣ-d 100 grammes de chocolat au lait, akken i xedmeɣ-tt-id au bain-marie, ad tefsi. Rniɣ-as 200 grammes la crème liquide-nni à 30% de matière grasse. Dagi mi terwimt le chocolat-nni akked la crème liquide-nni, c'est très, très important ad tt-terremt ar ufrijidir neɣ ar ucongélateur akkenni, ad twalim teṭṭef iman-is. Ar ufrijidir akkenni, bac le chocolat-nni akked la crème liquide-nni ad teṭṭef iman-is, ad teffeɣ comme une ganache. Une ganache, ad txedmemt la crème akked le chocolat, terremt ar ufrijidir. Et ensuite, ad tt-id-tekksemt deg ufrijidir, d wamek ad terwimt akkagi s ubatteur. Bac ad d-tali la crème-nni-nkent, ilaq ad tili d tasemmaḍt. Dinna uqbel akkenni ad terwimt, ad s-ternumt, nniɣ-d, Leqṭayef-nni akken i d-ḥemṣeɣ, akked lgaṭu-nni akken i ẓḍiɣ, nekkini xedmeɣ ciṭuḥ n lluz, ma tebɣam lkawkaw, ayen i kent-iwejden deg uxxam. Ad s-txedmemt leqṭayef taɣenǧawt-nni tameqqrant ar snat, lkawkaw neɣ lluz ad s-txedmemt snat, lgaṭu-nni yeẓḍan ad s-txedmemt taɣenǧawt. Ad tent-tɛemmremt s la crème-nni, mi terwimt irkelli. Dagini ad sxedmeɣ dagini le glaçage, dagini ṭṭfeɣ-d 200 gram n ccukula-nni au lait, rniɣ-as taɣenǧawt-nni tamecṭuḥt, tinna lqahwa, n zzit, i wakken mi ara txedmemt akka deg ccukula n sufella, ad tili ur teqqur ara, xaṭer ma ur s-texdimemt ara zzit, ccukula-nni-nkent sufella lgaṭu ad yuɣal yeqqur. Dagi akken i tettwalim, ad ɛeddiɣ ad serseɣ sufella le papier cuisson. Ata dagini ad nexzeɣ akkagini taferciṭ-agi, wakken ad kkseɣ irkel akk zzayed-nni n ccukula. Atay ad tenxizemt akkagini taferciṭ-nni. Ad tent-serseɣ sufella le papier cuisson-yagini. Mi dayen i ruḥent qqurent, ad sent-xedmeɣ le reste-nni n ccukula, terɣa la poche-nni. Ad s-xedmeɣ akkagini les zigzags-agi i tettwalim. Après la décoration, kul yiwet, tebɣamt ad tersemt sufella lluz, tebɣamt ad tersemt les petites fleurs, ayen i wen-iwejden deg uxxam i d-nniɣ. Hatay dagini, juste une petite décoration. Tteffɣent-d acek-itent, lgaṭu-nni nniɣ tetteftutus parce que d le sablé, à l'intérieur ccɣel akken i nmus. I nmus, llan les amandes daxel, llan leqṭayef, lgaṭu, nniɣ-d xedmeɣ-as taɣenǧawt n lgaṭu akken i ẓḍiɣ-tt. Ayen i kent-iwejden deg uxxam, rremt-tt ar daxel la ganache-agi-nni au chocolat. Akken i d-nniɣ, attention, attention, ma txedmemt ccukula-nni-nkent, ad t-id-tessefsimt akked la crème liquide, ilaq ad t-plasimt ar ufrijider, ilaq ad yili d asemmaḍ. Xaṭer ma ur semmeḍ ara, la ganache-nni-nkent ur kent-id-tettali ara. Hatay, c'est un conseil. Hatay, ad t-terremt, ad t-teǧǧemt akkagini ad kawent, mi kawent ad tent-terremt akkagini à la dentelle-agi, d les caissettes. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem i Remḍan-agini. Semḥewt-iyi, armi tura ad tt-id-postiɣ, lliɣ d taxeddamt, xeddmeɣ dans la journée. Daymi, tili kul ass ad wen-id-xeddmeɣ yiwet n ṣṣifa lgaṭu, mais malheureusement d lweqt ur sɛiɣ ara, j'aimerais bien. Hatay, nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.